Matius pasal 24. Abis itu, Yesus bajalang se tinggal tu ruma ibada pusat. Waktu itu, Dia pe murit-murit badekat pa Dia kong batunjung ka gedung-gedung yang ada di kompleks ruma ibada pusat. Kong Yesus bilang pa dorang, "Ngoni lia to tu gedung-gedung itu? Kita bilang pa ngoni, nanti satu waktu, nyanda mo ada satu batu lei yang tasusung pa de pe tampa. Samua itu mo dapa kase rubu." Abis itu, Yesus pigi ka Bukit Zaitun kong dudu di situ. Waktu itu, Dia pe murit-murit datang badekat for babicara sandiri deng Dia. Dorang bilang, "Guru, kase tau akang pa torang, tempo apa dang tu Guru da bilang tadi mo jadi? Kong apa dang tu tanda-tanda waktu Guru mo datang ulang deng tu tanda waktu hari kiamat?" Yesus manyao pa dorang, "Hati-hati jo ngoni, jang sampe ada orang yang mo beking sesat pa ngoni. Soalnya, banya orang mo datang kong mo pake Kita pe nama. Dorang mo bilang bagini, 'So Kita ini tu Kristus, tu Raja yang se slamat pa manusia.' Kong dorang itu mo beking sesat banya orang. Kong ngoni mo dengar ada prang di satu daera, ato ngoni mo dengar kabar-kabar tentang prang di tampa laeng. Mar biar bagitu, ngoni jang tako, lantaran samua itu musti jadi lebe dulu. Mar itu blum de pe waktu mo kiamat. Soalnya nanti satu suku bangsa mo baprang deng suku bangsa laeng, satu krajaan baprang deng krajaan laeng, kong mo ada lei kelaparan deng tana goyang di mana-mana. Mar samua itu baru de pe awal pendritaan seblum kiamat, sama deng tu pendritaan yang parampuang da rasa waktu mo melahirkan. Waktu itu, ada orang-orang yang tangka pa ngoni trus mo srahkan for siksa deng bunung pa ngoni. Kong orang-orang dari samua suku bangsa mo binci pa ngoni lantaran da iko pa Kita. Kong banya orang yang percaya so nyanda mo percaya lei pa Kita. Dorang mo baku binci deng mo baku hianat. Ada banya nabi palsu mo muncul kong beking sesat banya orang. Kong tu kejahatan yang orang da beking mo lebe tatamba banya. So itu banya orang so nyanda mo basayang lei. Mar orang yang tetap batahang percaya pa Kita sampe akhir, Tuhan mo kase slamat pa dia. Kong tu Kabar Bae tentang Tuhan Allah Berkuasa sbagai Raja mo se siar dulu ka sluru dunia, supaya samua suku bangsa bole tau itu. Abis itu baru dunia mo kiamat. Yesus bilang lei, "Ngoni mo lia satu orang yang paling jaha, tu tukang beking ancor samua, kong dia mo badiri di tampa yang kudus di ruma ibada pusat. Nabi Daniel so tulis firman tentang hal itu. Sapa yang da babaca ini, taru kira jo bae-bae. Kong kalu tu orang paling jaha itu so badiri di tampa yang kudus, lebe bae tu orang-orang yang ada di daera Yudea lari pi manyingkir jo ka gunung-gunung. Tu orang yang ada di atas ruma, jang turung pi ambe tu barang-barang pa de pe ruma, mar turung kong lari jo. Bagitu lei deng tu orang yang ada di kobong, jang babale for ambe dia pe baju. Waktu itu, yang paling cilaka tu ibu-ibu yang hamil deng tu masi ja se batoto ade. Basombayang jo, supaya waktu ngoni da lari pi manyingkir itu, nyanda pas oras dingin ato di hari Sabat. Soalnya tu hari-hari itu de pe siksa pe hebat skali. Mulai dari pertama Tuhan Allah da beking ni dunia sampe skarang, nyanda perna ada tu siksa yang sama deng itu, kong nyanda perna mo ada lei. Kong kalu Tuhan nyanda beking pende tu hari-hari yang pe siksa itu, nyanda ada satu orang yang mo slamat. Mar lantaran Dia sayang pa orang-orang yang Dia so pili, Dia beking pende tu hari-hari itu. Waktu itu, kalu ada orang bilang pa ngoni bagini, 'Co lia, Kristus ada di sini!' ato 'Kristus ada di sana!' ngoni jang percaya itu. Soalnya, kristus-kristus palsu deng nabi-nabi palsu mo muncul. Dorang mo beking mujisat-mujisat deng hal-hal luar biasa, sampe kalu bole, tu orang-orang yang Tuhan so pili jadi sesat. Jadi taru kira jo bae-bae. Samua ini Kita so bilang lebe dulu pa ngoni. So itu, kalu ada orang yang bilang pa ngoni bagini, 'Co lia, Kristus ada di padang gurun!' ngoni jang pigi ka situ. Ato kalu ada yang bilang pa ngoni, 'Co lia, Kristus ada di ruang yang da tasambunyi,' ngoni lei jang percaya itu. Soalnya, waktu Anak Manusia mo datang ulang, Dia pe kedatangan mo dapa lia ka sluru dunia, sama deng kilat pe cahaya yang muncul di timur trus sampe ka barat. Kalu torang lia ada burung pangmakang bangkai bakumpul di satu tampa, itu de pe tanda kalu di tampa itu pasti ada bangkai. Bagitu lei deng kalu tu Anak Manusia datang ulang ka dunia. Orang pasti mo dapa tau itu, lantaran lebe dulu ada tu de pe tanda-tanda." Yesus bilang, "Pe klar tu hari-hari siksa itu, matahari so nyanda mo basinar. Tu bulan mo jadi glap. Tu bintang-bintang mo ciri dari langit, deng samua kuasa di langit mo tabongkar-bongkar. Waktu itu, mo ada tanda di langit, kalu tu Anak Manusia datang ulang. Kong samua suku bangsa di bumi mo sedi skali deng manangis. Dorang samua mo lia tu Anak Manusia datang di atas awan-awan dari sorga. Dia datang deng Dia pe kuasa, deng Dia pe luar biasa. Dia mo suru tu De pe malaekat-malaekat kaluar, kong mo dapa dengar bunyi trompet pe kuat skali. Dorang itu mo se kumpul tu orang-orang yang tu Anak Manusia so pili dari samua tampa di bumi ini, dari ujung barat sampe ka ujung timur, deng dari ujung utara sampe ka ujung slatan." Yesus bilang lei, "Co ngoni blajar dari tu pohong ara. Kalu de pe cabang-cabang kacili so baijo deng mulai batunas, ngoni tau kalu tu oras panas so dekat. Bagitu lei kalu ngoni lia tu hari-hari siksa yang Kita da bilang tadi so mulai jadi, so nyanda lama tu Anak Manusia mo datang. So dekat skali. Kita bilang pa ngoni, tu orang-orang yang hidop jaman ini, ada yang blum mo mati sampe samua ini jadi. Langit deng bumi mo ancor, mar tu Kita pe firman mo ada trus." Yesus bilang lei, "Nyanda ada satu orang yang tau tempo apa deng jam brapa tu Anak Manusia mo datang ulang. Malaekat-malaekat di sorga nintau, enter Anak Manusia sandiri lei nintau. Cuma Bapa sandiri yang tau. Waktu tu Anak Manusia mo datang ulang, de pe keadaan sama deng keadaan dulu waktu jaman Nuh. Dulu seblum Tuhan kase tu banjir basar skali, tu orang-orang pe hidop cuma makang minum, kaweng deng da se kaweng. Dorang pe hidop cuma babagitu trus, sampe di hari waktu Nuh maso ka kapal basar. Tu orang-orang itu nyanda sadar kalu banjir basar mo datang. Dorang nanti sadar serta tu banjir so datang se abis pa dorang. No bagitu lei orang-orang nanti nyanda mo siap kalu kage-kage tu Anak Manusia so datang ulang. Kong nanti waktu itu, ada dua laki-laki da bakarja di kobong. Tu satu laki-laki mo dapa angka ka sorga, kong tu satu mo se tinggal. Kong waktu itu lei, ada dua parampuang da sama-sama bagiling gandum. Tu satu parampuang mo dapa angka ka sorga, kong tu satu mo se tinggal. So itu bajaga-jaga jo, lantaran ngoni nintau tempo apa ngoni pe Tuhan mo datang. Mar tarukira jo ini bae-bae. Kalu tuang ruma so tau tempo apa tu papancuri mo bapancuri pa de pe ruma, tantu katu dia nyanda mo tidor, lantaran dia mo bajaga-jaga supaya tu papancuri nyanda mo maso pa de pe ruma. Bagitu lei deng ngoni. Ngoni musti slalu siap for batunggu tu Anak Manusia mo datang. Soalnya ngoni nintau tempo apa tu Anak Manusia mo datang ulang. Dia mo datang kage-kage. Yesus bilang lei, "Sapa tu budak yang setia deng bijaksana yang de pe tuang da angka jadi kapala for budak-budak laeng supaya bole kase makang pa dorang pas jam makang? Tantu katu, tu budak yang paling snang itu, tu budak yang waktu de pe tuang pulang, dia masi samantara da bakarja. Kita bilang pa ngoni, pasti tu dia pe tuang itu mo angka pa dia kong kase percaya for awasi samua tu de pe tuang pe kepunyaan. Mar kalu tu budak itu jaha, dia babilang pa de pe hati bagini, 'Kita pe tuang masi lama baru mo pulang.' Kong dia mulai pukul-pukul tu budak-budak laeng. Trus dia pi makang deng minum sama-sama deng tu pangmabo-pangmabo. Kong di hari yang dia nyanda sangka-sangka, kage-kage dia pe tuang pulang. Kong tu dia pe tuang itu mo hukum pa dia sampe mati. Trus dia pe nasib itu sama deng tu nasib dari orang-orang yang munafik. Di situ dorang mo manangis deng dong pe gigi tabaku goso kong babunyi lantaran pe mendrita skali. Matius pasal 25. Yesus bilang lei, "Kalu Tuhan Allah berkuasa sbagai Raja, waktu itu mo jadi sama deng prumpamaan ini. Ada 10 nona-nona yang da bawa pelita for pi dola pa pengantin laki-laki. Kong dari dorang 10 itu, ada lima yang biongo deng lima yang pande. Tu lima nona-nona yang biongo da bawa pelita mar nyanda da bawa persediaan minya. Kong tu lima nona-nona yang pande da bawa pelita deng da bawa lei minya di dalam pa de pe tampa tu da beking dari tana liat for persediaan. Tu 10 nona-nona itu da tunggu-tunggu tu pengantin laki-laki mo datang. Mar lantaran tu pengantin itu lama mo datang, dorang manganto kong tatidor. Waktu so tenga malam, kage-kage dapa dengar ada orang babilang deng suara kuat bagini, 'Hei, napa tu pengantin so datang! Mari jo torang pi sambut pa dia!' Pe dengar itu, tu 10 nona-nona itu bangong, kong dorang se siap tu dong pe pelita. Tu lima nona-nona yang biongo babilang pa tu lima nona-nona yang pande bagini, 'Kase akang minya sadiki dang pa torang, lantaran kwa torang pe pelita so mo mati.' Mar tu lima nona-nona yang pande cuma da manyao pa dorang bagini, 'Torang nimbole mo kase akang minya pa ngoni, lantaran torang pe minya nyanda cukup for torang deng lei for ngoni mo pake. Lebe bae ngoni pigi jo pa tu orang yang ja bajual minya, kong ngoni pi bli minya di situ.' Trus tu lima nona-nona yang biongo itu pigi for babli minya. Mar waktu dorang da pi babli minya, tu pengantin laki-laki sampe. Kong tu lima nona-nona pande yang so siap-siap itu maso sama-sama deng tu pengantin itu ka tampa pesta kaweng. Trus tu pintu dapa tutu. Waktu tu lima nona-nona yang biongo itu babale ulang kong lia tu pintu so tutu, dorang babilang, 'Bapak, Bapak, tolong dang buka akang tu pintu for torang.' Mar tu pengantin laki-laki manyao dari dalam, 'Kita bilang pa ngoni, kita nyanda kanal pa ngoni.'" Kong Yesus bilang lei, "So lantaran itu bajaga-jaga jo. Soalnya ngoni ini lei nintau hari ato tempo apa tu waktu itu mo jadi." Yesus bilang lei, "Tu keadaan waktu Tuhan Allah berkuasa sbagai Raja sama deng ni prumpamaan. Ada tu satu orang laki-laki mo pigi di satu tampa yang jao. Seblum dia pigi, dia kase kumpul dia pe budak-budak, kong kase percaya akang pa dorang for urus tu de pe harta. Pa dia pe budak satu, dia kase akang 5.000 doi mas. Kong pa dia pe budak kadua, dia kase akang 2.000 doi mas. Trus pa dia pe budak katiga, dia kase 1.000 doi mas. Dia da se percaya pa dorang tu doi iko dong pe kemampuan masing-masing. Abis dia se berbage tu doi, dia brangkat. Kong tu budak yang da trima 5.000 doi mas itu iko pi badagang. Kong dia dapa untung 5.000 doi mas lei. Bagitu lei deng tu budak yang da trima 2.000 doi mas. Dia pi badagang kong dapa untung 2.000 doi mas lei. Mar tu budak yang da trima 1.000 doi mas, dia cuma da pi gale lobang di tana kong kase sambunyi tu de pe tuang pe doi di situ. Serta so lama, tu budak-budak itu pe tuang pulang. Kong dia suru de pe budak-budak se lapor pa dia bagimana dorang da pake tu doi yang dia da kase percaya pa dorang. Tu budak yang da trima 5.000 doi mas datang pa de pe tuang itu. Kong dia bawa lei 5.000 doi mas tu de pe keuntungan. Tu budak itu bilang pa de pe tuang, 'Tuang, tuang da kase percaya pa kita 5.000 doi mas. Kong skarang kita so dapa untung 5.000 doi mas lei.' Kong de pe tuang itu bilang pa dia, 'Bagus skali tu ngana da beking. Hei budak yang setia deng yang da karja bae-bae. Ngana so setia urus tu hal yang kacili. Jadi, kita lei nanti mo kase percaya pa ngana tu hal-hal yang basar. So itu, mari jo maso ka dalam kong basnang-snang deng kita.' Abis itu, datang tu budak yang da trima 2.000 doi mas, kong babilang, 'Tuang, tuang da kase percaya akang pa kita 2.000 doi mas. Kong skarang tuang bole lia kalu kita so dapa untung 2.000 doi mas lei.' Kong tu de pe tuang itu bilang pa dia, 'Bagus skali tu ngana da beking. Ngana memang kita pe budak yang setia deng da karja bae-bae. So lantaran ngana setia di hal-hal yang kacili, kita mo kase percaya akang pa ngana tu hal-hal yang basar. So itu, mari jo maso ka dalam kong basnang-snang deng kita.' Kong datang tu budak yang da trima 1.000 doi mas, kong babilang, 'Tuang, kita tau kalu tuang itu orang yang kras. Tuang ja bapanen di tampa yang tuang nyanda da baambor akang, kong ja baambe hasil di tampa tu tuang nyanda ja batanang akang. So itu kita tako kalu kita mo se ilang tuang pe doi. Jadi kita pigi ka satu tampa, kong gale lobang di tana, trus simpang tu tuang pe doi di situ supaya aman. Kong skarang, napa tu tuang pe doi. Tuang so bole ambe ulang.' Kong dia pe tuang itu bilang pa dia, 'Hei ngana budak yang jaha deng malas! Ngana tau kalu kita ja bapanen di tampa yang kita nyanda da baambor akang, kong ja baambe hasil di tampa tu kita nyanda da batanang akang. Jadi kalu bagitu, paling kurang mustinya ngana simpang tu kita pe doi itu di bank, supaya waktu kita bale kamari, kita bole mo trima tu doi deng de pe bunga.' Kong tu tuang itu babilang pa tu budak laeng, 'Ambe jo tu 1.000 doi mas dari pa dia, kong kase pa tu budak yang da dapa 10.000 doi mas. Soalnya, tiap orang yang so urus bae-bae apa yang da kase pa dia, dia mo dapa tamba lebe banya lei sampe mo talebe-lebe. Mar orang yang nyanda urus bae-bae apa tu ada kase pa dia, apa jo yang ada pa dia mo dapa ambe dari pa dia. Jadi kase lego jo kaluar tu budak yang nyanda da beking apa-apa itu ka tampa yang paling glap. Tu orang-orang di tampa itu mo dapa hukum kong mo manangis deng dong pe gigi tabaku goso kong babunyi lantaran dorang pe mendrita skali.'" Yesus bilang lei, "Waktu tu Anak Manusia datang ulang deng Dia pe kuasa yang luar biasa, deng lei samua malaekat da sama-sama deng Dia, Dia mo dudu di atas De pe tahta yang luar biasa. Samua suku bangsa mo dapa kumpul di muka pa Dia, kong Dia mo kase pisa pa dorang jadi dua klompo, itu sama deng gembala yang da kase pisa tu domba dari itu kambing. Tu orang-orang yang ja beking tu butul yang Dia se sama deng domba, Dia kase kumpul pa dorang di sabla kanan pa Dia. Kong tu orang-orang yang nyanda ja beking tu butul yang Dia se sama deng kambing, Dia kase kumpul pa dorang di sabla kiri pa Dia. Waktu itu, tu Anak Manusia yang baprenta sbagai Raja itu mo babilang pa orang-orang yang ada di sabla kanan pa Dia bagini, 'Datang jo kamari ngoni tu Kita pe Bapa da kase berkat. Datang di tampa tu Kita da berkuasa sbagai Raja. Kita so se sadia akang for ngoni tampa di situ dari pertama ni dunia da beking. Soalnya waktu Kita lapar, ngoni kase akang makang pa Kita. Waktu Kita aus, ngoni kase akang minum pa Kita. Waktu Kita jadi orang asing pa ngoni pe tampa, ngoni trima Kita pa ngoni pe ruma. Waktu Kita nyanda ada baju, ngoni kase akang baju pa Kita. Waktu Kita da saki, ngoni datang urus pa Kita. Waktu Kita di bui, ngoni datang lia pa Kita.' Kong tu orang-orang yang ja beking tu butul di muka pa Tuhan mo bilang bagini pa Dia, 'Tuhan, tempo apa torang lia Tuhan lapar, kong torang kase akang makang? Ato Tuhan aus, kong torang kase akang minum? Tempo apa lei torang lia Tuhan itu orang asing yang datang pa torang pe tampa, kong torang trima pa torang pe ruma? Ato tempo apa torang lia Tuhan nyanda ada baju, kong torang kase akang baju? Kong tempo apa torang da lia Tuhan saki, kong torang datang besuk lei pa Tuhan? Ato tempo apa torang lia Tuhan ada di bui, kong torang datang lia pa Tuhan?' Kong nanti tu Raja itu mo manyao pa dorang bagini, 'Kita bilang pa ngoni, samua tu ngoni da beking for sala satu dari Kita pe sudara-sudara yang orang ja anggap nyanda penting, ngoni so beking itu for Kita.' Trus Dia mo babilang pa tu orang-orang yang ada di sabla kiri pa Dia, "Ngoni itu orang-orang yang Tuhan so kutuk. Pigi jo ngoni dari sini kong maso ka dalam api kekal, tu da se sadia for setang pe bos deng de pe anak bua. Soalnya waktu Kita lapar, ngoni nyanda kase akang makang pa Kita. Waktu Kita aus, ngoni nyanda kase akang minuman pa Kita. Waktu lei Kita jadi orang asing pa ngoni pe tampa, ngoni nyanda trima Kita pa ngoni pe ruma. Waktu Kita nyanda ada baju, ngoni nyanda kase akang baju for Kita. Waktu Kita saki, ngoni nyanda besuk pa Kita, deng lei waktu Kita ada di bui, ngoni nyanda datang lia pa Kita.' Kong nanti tu orang-orang jaha itu lei mo manyao bagini, 'Tuhan, no tempo apa dang so torang da lia Tuhan lapar ato aus, mar torang nyanda da kase akang makang ato minum? Tempo apa torang da lia Tuhan jadi orang asing pa torang pe tampa, ato nyanda ada baju, mar torang nyanda da trima pa Tuhan ato nyanda da kase akang baju? Tempo apa lei torang da lia Tuhan da saki ato ada di bui, mar torang nyanda da besuk ato nyanda da datang lia pa Tuhan?' Kong Dia mo manyao pa dorang bagini, 'Kita bilang pa ngoni, tiap kali ngoni nimau mo tolong satu dari Kita pe sudara tu orang-orang ja anggap nyanda penting, itu sama jo deng ngoni nimau tolong pa Kita.'" Kong Yesus bilang lei, "Tu orang-orang jaha itu mo dapa se maso di tampa hukuman yang kekal. Mar tu orang-orang yang ja beking tu butul di muka pa Tuhan mo dapa hidop kekal."